Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja. Uani aallakaatitsinissami tassa Kalaallit Nunaanni volleyballimik pissartanngorniunnermi unammisussat tassaapput malinnaavigisassagut Aasiaat Volley taavalu GSS arnat, GSS 1 arnat. Maanilu uanga Susanne Kleist oqaluttuoqatigissavara. Elna Heilmann. Tassa maannakkut unamminissami uani Aasiaat Volley ajugaasariaqavissorpoq semifinalimut periarfissaqassaguni, kisianni aamma apeqqutaalissalluni kampi tullia AVI GSS 2-llu unamminissaat. Uku GSS 1 semifinali qulakkeereerpaat. Pissanganarpoq. Aamma massakkut unammisut arnani siuliini imaattukkut. GSS 2 KTVI, aamma tassani KTVI 3-0. Sætsini pingasunik pissarsilluni ajugaagami. Suu. Taamaasilluni KTVI aamma 8 pointeqalerluni. Ja. Pissanganartorujussuuvoq. Assorsuaq KTVI-ermiut nuannerput inuusuttuaraannangajaallutik assorsuaq piginnaasaat isiginnaarlugit nuannerput. Assut. Piumassuseqarluarlutik peqataasaqattaaramik. Suu. Taava soorlu aamma suli aallartinngitsiartugut aallartereersimasaralugu eqqartullatsiarparput Aasiaat Volley unammisartuutai taakkua uanga oqangajaavikkama Siffi, tassa Qasigiannguarmiut. Aamma Qasigiannguarmiunik unammisartoqaralukkami. Tassa. Tamangajammik Qasigiannguarmiupput Aasianni GUX-ertut. Taava Tasiilameersoq taanna ataaseq Inaluk aamma iluaqutaasorujussuuvoq baanimi. Assut, Inaluk aamma pissillaqqillunilu. Suu. Massakkut takusinnaavarput GSS piareersartoq. Aallartileraangami erinarsuutigisartagartik kiisami atoqqippaa kingumut. Tassa tamakkua atorneqanngikkunik unammisartunut inuusunnerusunut nanginneqarnaviannginnamik. Tassa taama. Qujanartaqaaq taamatut ingerlatitseqqittarmata. Ja. Ja. Takusinnaasakka malillugit Aasiaat Volley taakku isersimasuusartut taakku aallarteqqaartuulerput aamma GSS taamaanngilaq, GSS-imi inuusuttuarartatik marluk pingasut isersimatippaat. Tassa taamaappoq. Taava aallartilernermi aana dommerip tassa taakku misissortarpai. Isersimasut eqqortut inissaminnik inissisimanersut misissoriarlugit aallartittussamik arsaq tunniunneqartarpoq. Første dommeriussaaq Beate Kreutzmann, anden dommeriulluni Anna Siegstad. Ja. Takusinnaavarput GSS 1 aallartitsisuulerput. Nummer 1, Karoline Rosing Larsen aallartitsivoq. Aasiaat Volley illuanuppaa. Tassa 3 meteriminngaanniit arsaq illuanooraa. Ajaajap. Aasiaat Volley smasherpaa GSS aamma taamatut. Mianersorpasilaarput aallartinnerminni. Tassa aallartilluarnissaq aamma tassa pingaaruteqartarami. Ja. Arsaq netsinut attuuteqqaarluni Aasiaat Volley nakkarpoq, taamaalilluni GSS pointinnapput. Tassa patitsisoralugu Nuka Carlsen Geisler netsinullu. Tuinnarluni. Saava iluatsilluarpaa Karolinap. Aammalu pointinnapput. 2-0. Tassa aamma Karoline tassa taamatut aallartitsisartuunikuulluni sulilu aamma taamatut takutitsisarluni. Taamaappoq. Malunnarpoq assut sungiusarsimanera iluaqutaasorujussuuvoq immaqa Karo. Ja. Seeqqu ippigisaqarpallaarani unammisarnera massakkut malunnarneruvoq ukiut siuliini peqataasarnermini naleqqiullugu. Aatsaannguaq takusarput tassa GSS tunniussisartuminnut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsooraa massakkut. Aasiaat Volley aallartitsorilerpaa. Inaluk. Inaluk. Nuka smashikkani iluatsinngilaa, pointinnapput Aasiaat Volley. 2-2. Aallartilluarpaa aamma. Ja. GSS-ermiut inissisimaffimmik kukkusimagamik Aasiaat Volley pointinnaqqippoq. Tassa aamma taakku aallartitsilernermi aamma tassa anden dommerip isumagisassai malinnaaviginissaai. Suu. Aamma pointinik naleqarataarsinnaasarput. Eqqortumik inissisimanngikkaanni. Tassa netsit saavaniittut aammalu tunuatungaaniittut imminnut qaangeqqaqqusaannginnamik uani soorlu taamaassimarpasippoq. Ja. Nukap smashersuaraa massakkut Aasiaat Volley arsaq illuanuinnarpaa. Karinap smasheraluarpaa, iluatsinngilaa. Tassa Karina aamma inuusuttuaraagaluarluni assut patitsillaqqittarpoq arsamik aamma pissallaqqittarnermik. Suu, taama. Dommerip maluginiarsimavaa uani Hæveri marloriarluni immaqa arsaq qanoq taasarpaat. Hæveraluaraa. Taama dobbeltslagimik oqartarput. Dobbeltslagersimammat Aasiaat Volley pissarsiarigamiuk. Ja. Aasiaat Volley Tassa iluatsinngitsoorpara GSS-it aallartitsilernuka nummer 8. Ina Lopes masserpaa 3 meterimit. Tassa Asia Volleymi arsamik kilitsisartorivaa heivararivaa Tupaarnaq. Nummer 2. Ja. Taava illuatungaani Karoline Rosing Larsen. Nummer 1-imik, nummer 1-imik tujuuluaravit. Tassa taakku apeqqutaasorujussuupput qanoq tunioraalluartiginersut aamma. Arsamik saavertoqartillugu arsamik tigusisut apeqqutaasartorujussuupput. Uani takusinnaavarput Karinap arsaq illuanuaraluaa iluatsinngitsooraa. GSS-imi arsaqataasut massakkut tunuatungaani qeqqaniippoq nummer 5, Hannia. Hannia tassa Qasigiannguaneersuuvoq, Qasigiannguani meeraalluni volleyball aallartinnikuuaa aamma pikkorilluni. Taava Nuummut nuunnermini qujanartumik aallarteqqikkami ukiarmi. Assut piginnaasaqalereerluni massakkut unammeqataavoq. Ja. Aamma uani takusinnaavarput tassa eqqartukkat arsaq angumereriaraluarpaa. Massakkut aallartitserilerlugu. Niittannguaq. Taanna aallartittaagaluarluni iluatsinngitsoorpaa, taava GSS massakkut aallartitserilerpaa nummer 7. Qivioq Jeremiassen. Qivioq Jeremiassen tassaavoq Kulunnguaq Jeremiassenip pania. Uani takusinnaasarput arriillisinnaanera Heevari 1 siumut aallariarnermini piareersaraluarpaa kisianni arsaq akunnerani pigami. Taamaattoq akunnattoorlutik. Asia Volley pointinneqqippaa. Ajaaja saavaraluarami anisiinnarpaa. 7-6 Asia Volleymut. Tassa inuusuttuarartagut malinneqaat. Nukeqarluarlutik taamatut volleyballtimut ingerlatsisut. Tassa sakkortuumik patissisarlutik, aallartitsisarlutik pisarput. Assut ukioq manna arnat. Tassa inuusuttut niveau qaffasippoq, assorsuaq unammisaqattaarnerit pitsaassuseqartumik ingerlapput naligiiaarlutik. Ja. Nuanneqaaq. Aamma tulluusimaarnaqaaq takusinnaallugu meeraallutilli aallussisut maannakkut inuusuttuaraanngorlutik inuusuttunngorlutik. Inersimasunut unammeqataallutik ingerlalluartut. Ja. Tassalu Asia Volley arsaq illuanooraa uani arriillisinnaaneq takusinnaavarput. Arsaq titarnerani tummat Asia Volley pointinneqqipput. Taamaasilluni qulingiluaarlutik GSS arfinileraarpasut. Iluatsippaat arsaq. Save modtagningilioraluara Hanniap illuanoorami Asia Volleykkut paaniata qeqqanut tutsiinnarlugu. Pissippallaartariaqanngilaq angilaareerami. Ja. Uanga pisseqqaarlunga aatsaat taakku iluatsittarlugit. Taamaaliorpoq. Tassa sakkortulaamik patinneqaqqammersoq massakkut. Heivaraminnut tunniutivarlu Inalu. Tassa Inalu iluatsilluarpaa Asia Volleymi smasherluarlugu. Tassa linjemut. Takuneqarsinnaavoq qanoq paffinnik atorluarsinnaatigigaa, siullermik tukimut saalluni anaaseriarami, patitseriarami arsamik, taava aappassaani patitsinermini titarneq malillugu ammut patissilluni. Tuperna aallartitsivoq Asia Volley. 9 pointeqqapput, massakkut GSS pointinnappoq oqarluni, Hania nummer 5, GSS-imi aallartitsissaaq. Massakkut GSS-imi saavani takusinnaavarput Qivioq aamma angilluni qeqqaniinissi. Ja. Titarneq tummaqqusaanngitsoq, tummarlugu saaversuunagami. Aasiaat Bowlermiut uninniarlutik kissaateqarsimarpasipput. Taamaasimarpasipput, imaassinnaavoq aamma GSS aallartilluarpallaannginnerani aamma immaqaluunniit Aasiaat Bowlimi arsartut uisakajaalaartoqarnera immaqaluunniit tassorpassuusinnaapput. Apeqqutaapput. Aamma GSS-iusimasinnaavoq iluamik ingerlatsinissamik. Suu. Eqqissisaatigaluni. Time out-ertitsisoqarsinnaasimammata. Isiginnginnakua aatsaannguaq taamatut sorliit qinnuteqarsimanersut. Takkuitsoorparput. Ja. Ja. Tupaarnaq aallartitsilerpoq. Aasiaat Bowli. 10-8. Aamma illuininnarpaat. Maannakkut Aasiaat Bowli saassussivoq. Ja. Aamma Aasiaat Bowlimut utersaarpoq. Ajaaja, qanorligooq. Ja. Aamma. Nuka. Ja. Spandimut inissillugu. Suu. Spandimut oqartarnitsitut. Ja, smasherneq uku illuanuuginnarlugu. Ja. Assiiniartut tunuata tungaanut, tunoorannguanut inissillugu. Tassa aamma volleyballimi misilittagaqarluarluni immaqa paani illuani qanoq inissisimasoqarnersoq takulluariarlugu inissillugu, ajornarneq ajorpoq iluatsitsinartarlunilu. Aasiaat Bowlermiut aamma arsaq anisiinnarpaat, GSS aallartitseqalerpoq, 10-10 Karo. Karo aallartitsisuulerpoq. Naligiittut, unammisut naligiilertarput. Taava. Iluatsippaat GSS-ip Qiviup anginini atorluarlugu. Akunnattuulaariarluni. Pisseqqilaarnermini iluatsillugu taamaasillugu spandimut piseqqillugu. Inoqanngitsumut. Ja. Iluatsippaat. Tiiap. Aasiaat Bowli. 3 meteriminngaanniit patitsinera nitsit attulaarlugu taamaasillugu arsaq akunnattumik illuanoornerani akunnattoortitsilluni GSS-imi. 11-11. Karina smassikkani piumanermik. Anisippaa. Taamaannartarami aamma naatsorsornerliortoorlugu. Ja. Tiiap. Tassa centerimiittoq soorlu aatsaannguaq Aasiaat Bowlimi takusarput centerimiittoq piippallanngikkaangami hiivara arpannerani akunnattoortitsisinnaasarami. Aatsaannguaq Aasiaat Bowlermiut hiivara nitsini qaninaarami iluatsinngitsoorpaat. Ja. 12-12. Aamma GSS-ip modtagning nitsinut qaninaaramikku Karup iluatsinngitsoorpaa. Tassalu Karup pissilluni illuanoorsinnaanagu. Tassami. Karup tunuata tungaanut inissisimagami massakkut. Nettaannguup aallartilluarpaa. Ja. Tassa Aasiaat Bowli atisaani saavatta tungaani normoqannginnamik. Ja. Taava ilisarisimagaanni ilisarisinnaallugu kikkuunersut. Ja. Taanna pikkoriffigerpaluppat. Normut ersinngimmata atiisiut taaginnartarpakka. Nalunngisakka. Ja. Qivioq aallartitsivoq nummer 7 GSS-imi. Tamarmik 13-13. Tunuaniit. GSS saassussissaaq. Aamma 19-inik qanippallaarmat illuanuinnarlugu. Diap massakkuarpaa. Nummer 7, Asia Koivunen. Arriillisinnerani takuneqarsinnaavoq qutsiartukkut inissisimagami taamaalilluni aamma akunnattumik tigoriarneqaraluarluni, tigoriarneqaraluarluni. Ja. Backpasslaa qanoq kalaallisut oqaatigisariaqarnerput. Nukap 3 metererluarpaa. Asia Wollemiu 3 meterimik anaagaluaramik illuanut tunngitsoorpoq. Ja. Inaluup 3 meteriminngaanniit illuanooriagaagaluaq iluatsinngitsoortoq takuarput. Netti blokkiigamik. Ja. Ja, modtagernerlioraat maannakkut GSS saassussivoq. Hanniap ammut naqinngitsoorami anisiinnarlugu. GSS-iminngaanniit Hannia. Ja. Ja. Nummer 5. Aamma Asia Wollem aallartitsisuat inuusuttuaraassasoq. Pia. Ja. Nuka Geislerip sakkukitsumiigaa tassunga inoqanngitsumik inissilluavillugu. Taamaasilluni GSS pointinnarluni naligiilerput 15-15. GSS-imi hæveriakkaqu saavaniilersimavoq, saavaniippoq. Qasigiannguarmiunut oqarpoq. Asia Wollem. Asia Wollem. GSS-ip iluatsinngitsooraa Asia Wollem arsaq pissarsiarivaat. Maannakkullu tuperna. Hilda, uangaana tupernaatittariaq Hilda. Hilda. To hæveri tupernaavoq Asia Wollemi. Aamma netti nalaaniippoq massakkut. Tupernaavoq hæveri. Uangaana, imaat GSS 2-miittoq paarlaattoortariga. Inalu patissinera. Iluatsilluarpoq. GSS-ip iluatsinngitsoorami, taamaasillugu illuatungaanut anisillugu. Asia Wollem 17. GSS 1-16-eraarpoq. Tassa naligiilaartorujussuupput pointitigut. Naligeeqqaat. Aamma anisiinnarlugu maannakkut GSS aallartitsissaaq. Kailla Qeerikatakkut. Ja. Hæveri GSS-imi tunuanut peqqippoq. Tassa tunuani forsvareriarluni hævenialeruni saavunukartorsaassaaq. Taamaalilluni saassussartuut pingasuullutik. Suu. Periarfissaqartorujussuanngorluni. Soorlu kimut ingerlateqqissanerlugu. Suu. Aatsaannguaq uani takusinnaavarput Qiviup aamma spandimut nakkartiinnarpaa periartoqanngitsoortoq Asia Wollem. Ja. Aammalu Karup aallartitani sakkortuumik. Iluatsilluarlugu. Ja. Illuatungaani angutit unammisut ima AVS aamma GSS massakkut anisat aallartissaaq 1-0-imik GSS siuaqqasoq takusinnaavara. Takunngitsoorpara. Taamaallaat natermut tuttoq takuara. Massakkut Aasiaat inissiffialaarillugu arsaq patitsivoq. Patitsisuuvoq illit immaqa atsianavianngilaq. Ajaaja. Ajaaja. Tassa nummer 10. Aasiaat Volleymi anføreriat Ajaaja. Suu. Karinap GSS-imi patitani smashikkani iluatsippaa. Arriitsuinnarani takusinnaavarput. Inissilluarpaa, ja. Inorsilaarlugu, akunnattoortillugu. 21-18, kisianni Nukap saavikkani iluatsinngitsooramiuk maannakkut. 19. Aasiaat Volley aallartitsissagaluarpoq kisianni GSS-ermiut piumasaqarput unillatsiarnissamut. Tassani soorlu ilimanartoq imaat. Qanoruna. Akornuserniarsaralugit Aasiaat Volleymiut aallartitsinissaat. Aamma taamatut naligiittaqattaarluni taava, qanoruna. Pavaniinnartorujussuugami, ila suna tamarmi angumeriniaqattaarnikuullugu taava aamma iluaqutaasarpoq taamatut time outilaarluni. Suu, tussalaarlugu. Ja. Taava eqqarsarluarneq qissinnaanngortarput. Suu. Uisakajaarluni aamma ima nalorninarsisoortarami. Ingammik sorlermut hævissanerlugu. Nummer 6, Nattaannguaq Aasiaat Volleymi aallartitsilerpoq. 19-21 GSS-imut. Iluatsippaat GSS-ermiut. Pilunnguup akunnattumik nitsit aqqusaarlugit illuanooramiuk taamaasillugu marluk. Natermik tingillutik arsamik angumerseriaraluarput. Qivioq, nummer 7, saaverluarpoq aamma. GSS saassussissaaq. Pilunnguaq. Aasiaat Volley hæveriat arsaq tunumoorpallaarpoq saassussinngitsoorlutik. GSS-ermiut tigoriaramikku iluatsilluarpaat. Karolina tunummut hævikkani Karinamut, Karina inissilluarlugu sakkortuumik patikkamiuk arsaq. 23-19 GSS-imut. Qiviup aamma aallartilluarpaa. Avis Inaluk. GSS-ip illuanuinnara atorluarneqassanerluni. Ja. Hanniap iluatsinngitsoorpaa. Inuusuttuaqqat unammeqataanerat nuannerpoq isigalugu. Taama. Taamaasillutik neriunnaraluarpoq aamma angutit tassunga inissikkiartuaalissasoq. Ilaami soorlu Kangaamiormiut inuusuttuaraannangajaagunarput, immaqa sungiusaasuat kisimi. Suu. Ukioqqortuneruvoq sinneri inuusuttuaqqat inuusuttut. Taamaappoq. GSS-ermiut arsaq pissarsiarivaat maannakkullu aamma iluatsissagunikku satsi pissarsiarissavaat. Karina saaverluarpoq. Aamma anisiinnartarpaa Aasiaat Volley. Taamaasillutik immikkoortoq siulleq GSS 1 pissarsiaralugu. Ja. Mumissapput. Anden sætilu aallartissaaq 3 minutsit qaangiuppata. Taava uani immaqa angutini immaqa aamma eqqartulaarsinnaavagut. Ja. Angutit inissisimaffii. TVK takusinnaavarput pingasoriarlutik unammereernermini 4 pointeqqapput. GSS sisamariarluni unamminermini 8 pointeqqalluni. KTVI suli taakku pointinnassimanngillat sisamariarlutik unammereernerminni. Soorlu. Ajugaaq. Akunnattoqalaartoq uani. Uani ajugaaq. Kisianni ullumi tassa I-69 GSS-illu unamminerani angutit GSS 3-2-mik ajugaavoq, taamaalilluni tassa GSS maannakkut siuttuuvoq, I-69 nummer 2-joqqasoq. Ja. KTVI uani ataatsimi marluk qeqqaninngaanniit unammigamik tassani ajugaapput AVS-imut, Asia Volleymut. Taamaalilluni marlunnik pointinnalluni AVS suli pointinnanngitsoq. I-69 otte pointeqqavoq. Taava AVS Sisimiormiut seks point. Pingasoraarlutik unammeraanerminni. Tallimariarnikuupput. GSS maannakkut unammivoq tassa tallimassaa. Tassani ajugaassaguni tassa qanoq, 10 pointeqalissaaq. AVS-ip aamma uani unammiguni, tassa massakkut tallimassaa unammivoq. Ja. AVS. Tassa imaappoq AVS massakkut tallimassaa unammivoq. Ja. Sisamariarluni unammeraanermini fire pointinnannikuuvoq. Aamma TVK. Ja. Femminngorniuttussaq ilimanarpoq. Tassa KTVI Asia Volleylu. Taava semifinalemi taakku TVK, GSS, I-69, AVS. Ja, massakkut anden sæt aallarteqqilerpoq. Aana dommerip ajunngitsumik aallartilernersoq, inissisimaffiit ajunnginnersut misissorpai. Aasiaat Volley aallartitsisuussaaq. Takusinnaasarput neeqtaarlugu ima Asia Volley kivitsisartua tupaarneq nummer 2 aallartitsisuussaaq tassa tunuaninnga. Tassa nalinginnaasuuvoq aamma Hævari position 1-imi unammineq aallartikkaangat tassanngaanniit aallartittarluni. Ja. Aamma anisiinnarlugu. Aallartitani sakkortunaarlugu pigami. Taava massakkut GSS 1 aallartitsorilerpaat Karoline Rosing Larsen. Aamma modtagning iluatsinngitsooramikkit Karup iluatsilluarpaa, taamaalilluni 2-0. Modtagningi iluatsippaa Hildap. Ajaajap patilluarpaa. Arsarlu AVS-imut utersaaqqat saassusseqqippoq maannakkut. Hilda 3 meternermini qanormaa taasarpaa. Titarneq. Tungujortoq. Ja. Tutisoorsimagamiuk. Diap iluatsillugu. Ja. Illuatungaani GSS aamma patissagoq. GSS-imi nummer 11, Ida Julia isertinneqarsimavoq. Ja. Nuka Geisler anisimalluni. Taava massakkut GSS 1 sisamaraarluni suli saavi tigummivaat Karolinat aallartitsilluni. Asia Volley suli pointinnanngitsoq. Ida assertilluarpoq. Tassa Julia imaattoq. Ida Julia. Inaluk inissilluavikkami tassani taamaasillugu Ida Julia illuanooriagaagaluaq iluat asseramiuk. Ja. Massakkullu nammineq aamma aallartitsilluni. Ja. Inaluk. GSS-aassusivoq Karina. Karina. Arrallisinnaanera takusinnaavarput pissilluavilluni taamatut saamimminik. Inissilluaramiuk. Servmodtagning aamma iluatsinngitsoorpaat. GSS-illu arsaq pissarsiarivaa. Maannakkut 6-1 GSS-imut. Ida Julia nummer 5, aa, nummer 11 aallartitsivoq. Tassalu taakku saavit iluatsinngitsooqattaaleraanni tassa pointit unammisat illuatungaaniittut pointit napallattartorujussuupput. Suu, sukkasoorujussuarmik ingerlariataartoq. Massakkullu Aasiaat Volley aallartitserivaa femmi. Kira. Kira isersimavoq, najuttaannguaq paarlillugu. Aamma anisippaa aallartitaraluani. Maannakkut GSS 2 aallartitsisussanngorpoq. Hania nummer 5. 7-3-mik siuaqqavoq GSS. Aamma sakkortuumik kusanartumik aallartitsisarami Hania. Kavio. Dia nummer 7. Saassussivoq. Pilunnguup illuatungaanuugaa Inaluup akilluarlugu. Uani aamma Karinap arsaq naatsorsorluarlugu inissiinnarlugu naasimasinnaagaluarpaa arsaq appalaarivissoq anaaniinnartoorami. Ja. Aja, ja. Tassa tamarmik aallareeramik arlaannik taamaasilluni akunnattoorlutik. Suu. Asia Volley. Tallimaarluni aallartitserulerpaa Ajaja. Ida Julia pilluunuugaa. Dommeri sikkereersimammat. 3 meteriminngaanniit. Aa. Ja, pississorigaajuna pissinngitsoq ombold. Aallartitseqqilerpoq. Tassa pointinnattoqanngilaq. Suu. Ajaja. Aallartitsigaluarpoq aamma anisiinnarlugu. Maannakkut GSS aallartitsilerpoq Karina nummer 9. GSS 8-mik otteqqavoq, Asia Volley 5. Aamma anisiinnarlugu. Aamma sakkortunaarlugu. Nukissuarmi. Ja. Massakkut aallartitserilerpaat Dia, Dia Lange. Asia Volleyminngaanniit. Ullut aasiit ingerlapallapput GM utaqqiuagaq, qilanaariuagaq, ullut sukkasoorujussuarmik ingerlapallapput. Tassa aqagu semifinalernerup kissap arfininngorpallu. Aja. Ajugaaniutivinneq. Uani arriitsuinnarni takusinnaavarput Inaluup arsaq patitaa akunnattoorfigineqarluni. Iluatsinngitsooraat. Asia Volley arfineq-marloraarpoq, GSS arfineq-pingasut. Pilunnguup. Pilunnguup. Iluatsippaa. Asia Volleymiut Pauline paarsisoqanngitsoq. Patitaa nitsiuna aamma aqqusaarlugu taamaalilluni tammittuusilluni portulaartumik inissittoq. Namminerlu aallartitsissaaq Pilunnguaq nummer 4 GSS. 9-7. Kusanartumik patitaa Hildap iluatsinngitsoorpaa. Suli arsaq ingerlavoq. Ida Juliap teqeqqumagugatta kanama. Iluatsinneqarami. Massakkut Karinap smashigaa. Sakka patitaa tukimut inissikkamiuk. Anigami. Suu, uangaana isumaqarlunga imaattorneq, attorneqartoq. Anisutut nalilerneqarami. GSS-ip illuanuiinnagaa maannakkut AVS-ip saassussissaaq. AVS. Asia Voldemiut arsaq anisippaat. Taava GSS massakkut. GSS-imi Qivioq nummer 7 aallartitsissanngorpoq. 10-8. Ja. Hanni. Tassa, ja. Asia Voldemi hæveriat angivallaannginnami taavalu illuatungaani GSS-imit qeqqaniittorisaat anginerulluni. Taamaasillutik asserneqarpoq. GSS-ermiut saassussilerput. Ida Juliap. Asia Vold. Inaluup inissilluarlugu smasserpaa pissarsiaralugu. Inoqannginnersamik tutsillugu. 9-11. Tassa qularnanngitsumik aamma Asia Voldikkormiut imminut sungiusimavallaanngikkaluarlutik sungiusaqatigiinnikuunanngillat maanga pigamik. Suu. Kisianni aamma ajugaarusussuseqarnera malunnarpoq. Taama. Imminut nassaaripallattorujussuupput arsaqatigiittut. Ukiut kingulleq GM-imi Sisimiuni ingerlanneqartumi aamma assorsuaq takutitsilluarami. Unammilluataartarlutik sivisuumik unammineq ingerlasarluni. Asia Vold. Ja. Tassa taakkuupput imminut aamma taamaammat imminut nassaarartupallapput. Taamaallaat Inalu Keeralu taakkua siorna ilaanni. Tassa GSS arsaq illuanuarpaat. Suli arsaq ingerlanneqarpoq. Illuatungaani Ida Juliap patitaa arsaq. Arsaq. Illuatungaani unammisut massakkut takusinnaasavagut AVS siuaqqavoq 24-eqarluni GSS 15-eqqasoq. GSS-imi aamma angutinik arsaq Nathan tuniorasut inissinneqarsimavoq. Uani arnani unammisuni tassa Asia Voldip illuanugaa GSS-ip iluatsinngitsooramiuk. Massakkut unammisut naligiipput 11-11. Asia Voldip aallartitsisuulluni. Tupaarnaq nummer 2 iluatsilluarpaa saavikkani. Inersilaarlugit. Ai, Hanniap sakkortunerulaarsimappat iluatsilluarsinnaagaluarpaa. Maannakkut GSS-ermiut unillatsiarnissamut piumasaqarput. Kingualaarput maannakkut Asia Vold 13-erpoq, GSS 11-ertoq. Tassa massakkut arnani unammisartuni malunnarpoq arlallit pissinnikkaanerulaarlutik taava sakkortunerusumik aamma patitsisartut arlaqarmata. Suu. Tassa nuannequtigivaat taanna. Klubbimi ataasiinnarmiunngitsoq. Suu. Kisianni immaqa klubbini tamani. Aamma malugiviuk Anginerusut inuusuttuarpugut. Maannakkut. Imaluunniit eqitsikaagat qungatsit nalaatigut eqinneqartarpugut. Ja, qumariartilersimanngikkutta uagut, naa. Tassa. Anginerupput malunnarpoq. Ja, malunnarpoq anginerusut. Aamma taanna iluaqutaavoq qujanartumik. Assut. Nunani allani soorlu Canadami Arctic Winter Gamesimi inuusuttuaqqat angisarnermit pissilluarnatilluunniit illuaneerusarput. Suli. Arsaq ingerlattuarpaat. Asia Volley saassussivoq Inaluk. Sulilu arsaq. Tassa. Ingerlavoq. Ja. Uisakajaalinnginnissaq aamma tassa taamatut pingaaruteqartarpoq. Taamatut sivisuumik ingerlalernerani. GSS akiuulluaqaaq. Arsaq pissarsiarivaa. Uaniuna Asia Volleymi imaat nummer 5-mi Hæveri, immaqa nalornilersoortarluni sumunngassanerluni Hæverini akornusertuullatsiaqattaalaaraa. Ja. Aamma tassa taanna arsaq siulleq tiguneqartoq apeqqutaanermut sumut suut tungaanut qummoorneqarnersoq. Ja. Ajornanngippat nitsit eqqaanni qummoorneqarnissaanut sungiusarneqartuaannavippoq. GSS-ip arsaq illuanooraa, Ida Juliap illuanooraa spandimik tassunga inissikkami Hæverip aallariarfissaata nalaani. Taamaasilluni aamma Hæver siullertut tigusisussatut inissilluni. Taannalu pinaveersaartarparput. Suu. 13-13. Arsaq utersaarpoq GSS-imut saassussiniartussaassatillu. Ajaajap. Ja. Iluatsinngitsoorpaa GSS arsaq. Tassa Ajaajap tassinnermini arsaq ammukaqatigigaanni, ilaa. Taamaasilluni nitsineq tutsittoorlugu. Ajaajap iluatsinngitsoorpaa, GSS-illu arsaq pissarsiaripallugu. 15-13. Karoline. Ja. Karoline suli tassa aallartitsisuuvoq. Ja. Tassa nipaaruppugut. Aa, iluatsippoq. Iluarsuaq. Atortorissaaruteqarnermi maani nikisittuuallallugit nipaarutigallattaarta. Tassa time outerput. Takusinnaasarput naapattorlugu GSS 16-eraarluni siuaqqavoq. Asia Volley 13-eraarluni, taavalu Asiamiut time outimik qinusimallutik. Efiniap oqaluuppai. Ila naveersinnatik arlaannik itisuumik anersaartoqattaarpajai, taamatut qungujullutik pipput. Taavalu GSS arsamik aallartitsisussaalluni. Karoline Rosing Larsen. Qatitsisoralerpaat. Modtagning aamma nitsinni qaninarami Hæveril inorsillugu. Inorsillugu. Karo aallartitseqqippoq. Illuanuinnarpaat. Aammalu GSS-ip arsaq pinerliorlugu. Asia Volley aallartitsisussanngorpoq Inaluk Larsen, Rosing Larsen, nummer 4. 14-17. GSS-imut. Karo assorsuaq tunioralluarpoq. Ja. Massakkut malunnarpoq inissiilluaqattaartoq. Hannia pativataarpaa. Karinap aamma. Hanniallu. Ja, Naaheevarsi Madsen, ala, tunuaniikkami pississinnaanngilaq. Soo. Arsaq anisillugu inisseriaraluarpaa Karinap. Taamaalluni Asia Wold arsaq pissarsiarivaa. 15-17. Tassa Aasiammiunut attorneqarsimannginnami, attorneqarsimasuugaluarpat GSS-ip pisimassagaluarpaa. Arsarlu pissarsiareqqippaa Asia Woldip, 16-17, angujartuaarpaat. Ja. Inalullu massakkut Asia Woldiminngaanniit aallartitsisuulerluni. Karinallu GSS-iminngaanniit patilluavikkaluarpaa. Suli arsaq ingerlaartoq. Hanniap aamma qeqqanut patikkaa. Tassa tamarmik uani ajugaarusussuseqarlutik piumassuseqarluarlutik malunnarpoq. Nummer 7, Asia Woldimi Diap akunnattoorami arsap anaariarnerani. GSS-ip arsaq pissarsiarivaa. Maannakkullu Navarat iserpoq Diap aarlillugu. Navarat. Navarat. Nummer 8. Ida Julie aallartittussaavoq. Nipeqarpit? Ja. Aa, okay. Allaannamik nipaarukkaluartoq. 16 atagu. 18-16. GSS-imi. Aamma iluatsippaa. 19-16. Uani. Ida Julie aallartitani aamma. Ai. Hanniap nitsiattortuarami arsaq. Ja, malunnarpoq arriillisinnerani. Asia Wold aallartitsilerpoq. Kira, nummer 5. Aamma nitsinuinnarlugu. Taamaasilluni GSS 20-rluni aallartitserilerpaat 5-mi. Tassaalluni Hannia. Ai, GSS. Asia Wold, Ajaja saassussivoq. Karolinallu tunniuppaa tunummut, Karinallu aamma. Ja. Torrallallugu inissikkamiuk. Naak Inalu piareerluaraluartoq. GSS 21. Asia Wold 17. Suli Hannia aallartitserusussaavaat. Iluatsilluarpaa, sakkortuukasiunik aamma aallartitsisarami Hannia. Ja. Hannia meeraagallarami Kids World-ertuni ilaasarnikuugami pikkorillunilu allaat angajullernut ilaasarluni. Uteriitsorujussuulluni aalassarillunilu pisarami. Ja. Taava tassa Nuummut nuukkami meeraqannginnami uninngartaarami aatsaat massakkut ukiarmi aallartittoqariarmat ilaaqqilerami ingerlaannaq ateqqippaa. Ja. Assuli ineriartorfissaqartorujussuuvoq. Aamma ukioq manna angutinik arnanilu landstrænerit maaniipput Ilulissani. Unammersuarnermut malinnaallutik. Suu. Taviuk. Illuanuinnarlugu massakkut Asia Wold. Aamma illuanuinnarpaa. GSS saassussissaaq. Aamma nitsinni qaninnaarsimajamikku. Karinap arsaq illuanuinnarlugu Asia Wold spannianut inissippaa inoqanngitsumut. Taamaakka nitsinni qaninnaaraluartoq taamaattoq Karinap angumeripallakkamiuk. Inoqanngitsumut tutsillugu. Tassa. Sætti pissarsiarivaa. Taamaalilluni GSS 2-0-imik siuarpoq. Tredje sættilu aallartittussaassaaq. Tassa Asia Volley akiuullualaavissortarput. Pissanganassaaq GSS-ermiut ingerlariaasertik pigiinnarsinnaanerlugu tredje sættimi. Taanna berømte tredje sætti atuutissanersoq. Ja. Kisianni aamma GSS-ermiut ila paarlatsissamaateqaqigami pitsaanerullu massakkut isersimanatik. Ima periarfissaqarnerujussuupput Asia Volley paarlatsissakikkamik. Kisianni uteriikkunik ilungersoornillu tassa ingerlarsorsinnaagaluarpoq suli. Aamma pingaaruteqarpoq taamatut massakkut paarlaatilernermi arlaannik tamussilaarnissaq. Nukissamik sukkasuumik pissarsiaqapallalaarnissaq. Tassa qangama eqqaavara. Psykologiskimik assut ilungersornartoq. Ja. Taamaakkami imatut anersaartorujussuanngikkaluarluni kisianni qasunartarluni. Taamaammat nerilaarnissaq pisariaqartarluni. Ingammik soorlu taamatut natermik tuliivissaq angumerineqaqattaarlutik. Suu. Nukippassuarnik aamma atuiffiusarami. Taamaappoq. Taamatut tamaviaariarluni taama nikueqqinnermi saassussinissamut aamma piareertussaagamik. Suu. Taava arsaq sorlermut tunniunneqarnersoq aamma tunioraasoq apeqqutaasorujussuusoq qanoq eqqarsarluartiginersoq. Sapinngisamik aamma arsaq siammasissumik tuniorarneqartarnissaa aamma anguniarneqartarpoq ajornanngikkaangat. Suu. GM-ip nalaani pisiniarfiit seqquluttuaqqat qaqqortarassallu ilanngangaatsiartarunarput taakkuunerusaramik nukissanik. Ja. Piffigerusuttakkagut. Qanormaa aamma taaneqartarpat? Russiinaaqqat. Qanormaa? Paarnaaqqat. Russiinaaqqat. Paarnaaqqat. Kujataarmiut qanoq taasarpaat? Seqquluttuaqqat. Aa. Ilissi qanoq taasarsi? Seqquluttuaqqat. Seqqorpaluttut. Seqquluttuaqqat. Avannaamiut paarnaaqqanik taasarsimassavaat. Tassa eqqaallatsiarparput maani unammersuarnermi nunani allani unammisartuni sungiusaasut maaniipput arnanillu angutinillu. Arnani soorlu ilimanassasoq inuusuttorpaaloqassasoq. Taama inuusuttut pikkorissut amerlatigisut. Taamaappoq. Tassa. Inuusuttuaqqallu neriunaatillit pinngitsoornani aamma arlaannik immaqa malunnartinneqarumaarpoq naggataarnermi. Suu, neriuppunga tassa taakku aallaavigineqassasut. Aamma inuusuttunut hævereqalereernikuugami ilimanarpoq aamma ilaalluarsinnaassasoq landsholdimi. Suu. Uanga assorsuaq maluginiarpakka ima hæverineq imaattoq. I-69-imiittut Nukaaka aammalu AVI-miittut Aila. Taava pingajuattut imaattoq KTV-mi Marianne. Ja. Aak malinnaqaaq. Suu. I-69-imiittoq aamma sivisuallaanngitsumik sungiusarluni. Meeraallunili aallartinnikuuvoq. Aa, hæveritut aamma. Naa, hæveritut sungiusarluni aallartikkunarpoq ukioq kingulleq. Ja. Inissiilluartalereersimagami. Suu. Aa, tassa massakkut GSS immikkoortup pingajuani aallartitsorissaa Karoline Rosing Larsen. Ja, aamma aallartilluarpaa. Ajaajup smasherpaa iluatsillugu. Karo. Ja. Siumut aallajaarami. Arriitsusinnaanera takuneqarsinnaavoq. Tassa taanna. Nalornisoortut sanileriit taakku marluullutik. Tassa hæveriulluni tassa taanna imaattoq tunniussinissaq eqqarsaatiginartarnermut taava forsvarernes puigornartarluni. Tassa apeqqutaalluni arsaq qanoq sukkatigisumik taakku hiivarip tungaanut ingerlanersoq. Nikipallattoqarsinnaasarpoq immaqa utaqqilaarluni. Kisianni sungiusarnermi tassa taakku sungiusarneqartarput sapinngisamik taakku tunuaniittut tigusisuussasut. Maanilu. Aasiaat Volley aallartilluarpoq 3-0. Keerap iluatsilluavillugu patitaa. GSS unammiffiata iluannaqqammat. Tummak. Inaluk suli aallartitsisuuvoq. Aamma anisillugu massakkullu GSS aallartitsisuussaaq. Nummer 11, Ida Julie Andersen. Iluatsinngitsoorpaa saassussinersi Aasianniut. Navarap nitsimut nuinnarlugu. Uani unamminermi malunnarpoq aallarteqqaarnerni immikkoortut aallartinnerani malinnaasaqattaarput, imatut katataarujussuarneq ajorput imminut unammisut. Suu. Ilaanni. Tassa Karin. Karin. Sakkortoorujussuarmik patippaa aana arpalisinni. Toqqarlavataarlugu. Timaa. Saamik. Ja. Pissilluartarami. Timaa tamaat ersippoq qanoq pissillaqqitsiginera. GSS massakkut siuarpoq 4-3, suli Ida Julie Andersen aallartitsisuuvoq. Aasiaat Volley takusinnaasara nereqqutaralugu Hiivari suli tunuaniippoq, position 6-imi, H6-imi taasarpaat. Aamma iluatsilluarpaa Karinap. Arriitsusinnerani takusinnaavarput qanoq sakkortutigisoq. Taamaalillutik Aasiaat Volleymiit akunnattoortillugit. Aamma Ida Juliep aallartilluagaa Aasiaat Volley iluatsinngitsoorpaa anisiinnarlugu. Tassa Aasiaat Volleymi sungiusaasuat time outimik qinuvoq. Taamaalillutik aamma anersaartoqqilaariarlugit aamma imaassinnaagami aallartitsisussaq pointinnattaqattaaqqimmat taamaalillutik akornusarnialaarlugu. Illuatungaani angutit unammisut massakkut tredje sæt ingerlavoq. Takusinnaasarpullu tassa GSS 24-18-imik siuaqqavoq. Aamma Hiivari tipaarlutik. Michael Lennert iseqqissimagami. Qujanaqaarmi inuusuttortartut aamma misilitsissimagamikku. Suu. Misiliitsillugu taamani sætsimik isersimatillugu. Massakkut AVE. Aasiaat Volley. Aammalu GSS unamminerani GSS aallartitsisuulerpoq Ida Julia. Ja. Oqaloqatigiinnissaq pingaaruteqarpoq. Suu. Karinap aamma iluatsilluarpaa. Ja. Suli tassa Ida Julia aallartitsisuuvoq. 7-3 GSS-imut. Aamma anisiinnarpaa. Tassaana aamma H6-imiilluni. Imaat ilaanni nikinnaveernartartoq tassaniilluni sooq pinerpoq, qanoq pinerpoq. Hiivari tunuaniilluni qeqqanut pigaangat servemodtagningimi imaat ilaanni nikinnaajulernartartoq. Servemodtagningertut imaat. Aasiaat Volley eqqarsaatigiviuk? Ja. Tunuaniittut marluk taavalu saavaniittut marluk sisamannguusallutik inissittaramik pissutsit qeqqa una imaat inoqartinnaveersaartussaagamikku hæveri position qanormaa kukkusumik inississanngippata. Tassa pingaaruteqarami aamma soorlu aatsaannguaq Asia Volleymi takuarput centerimi inissisimasut akornutaallattaalerami. Hæverip tunniussinissaa kusanartorujussuugaluartoq iluatsinngitsoorlugu. Illuanoorpaat iluatsillugulu. GSS-imi nummer 5 piareersimanngitsoorluni. Ja. Målmand nyt qisuariarpoq. Tassa isikkamik aamma isimmi tigusinnaallugu aamma akisinnaallugu aamma periarfissaagami. Naak isikkamik arsaatinngikkaluarlutik. Navarappatilluataarpaa iluatsillugu. Pointinnapput Aasianniut. Kira nummer 5 aallartilerpoq. 5-10. Hilda. Illuanuaa. Ja. Modtagning nitsinnut qaninarami hæverip Karup iluatsinngitsooramiuk. Taamaalilluni Aasiammiut arsaq pissarsiarivaat. 6-10. Aamma Pilunnguup nitsi tunuanut. Lorpigaa. Taamaalillugu tunuaniittoq hæveri piareeqqanngitsoq inorsillugu. GSS 11. Asia Volley. Arfinileraartoq qiviup aallartitaa. Aamma paatsoortikkaluarpoq. Ja. Arsaq suli ingerlavoq Aasiammiut. Aamma pissanganarpiaq Julia aamma ulapilaalertoorpasikkami. Ja, torrak tigulluarneqarpoq illugiinnaq. Hanniup iluatsippaa inoqannginnersamik qeqqanut tutsillugu. Inissillualaavillugu. Suu. Nummer 7, Qivioq, aallartitsisuussaaq, 12-6, GSS-imut. Nitsinoorpaa. Aasiammiut aallartitsisuussanngorput pointinnallutillu. Ajaaja, nummer 10. Karup. Hævikkani iluatsippallaanngikkaluarpoq illuanoorpaa maannakkullu aamma GSS saassussaqikkaluarluni. Nitsinnut qaninaramiuk Karup Karina inorsillugu arsaq nitsinuinnarpoq. Ajaaja aallartitserilerpaat. 8-12. Assorsuaq Ajaaja Aasiammiunut iluaqutaavoq. Ja. Pilunnguup patissinngikkaluarluni, sakkortuumik pinngikkaluarluni inissillualaavittaqattaarpai. Maani misilittakkanik aallaavigalugit. Massakkut GSS-imi aallartitsisuulerpoq Karina Rosing Larsen. GSS 13-eraarluni Asia Volley arfineq-pingasuraarluni. Ajaajap smasherluarpaa. Karinap aamma tunuaniit. Hildap qeqqaniit Tassa masseraluaramiuk nitsinuinnarlugu. Tassa Karina Rosing Larsen aallartitseqqilerpoq. 14-8. Sakkortulaamik patikkamiuk sukkasuumillu. Arsaq periarami. Karina tassa meeraallunilu volleyballertarami. Pikkorillunilu. Saamiunera assut iluaqutaasarluni. Taamaasimassaaq. Soo. Saamit volleyballertartut amerlannginnamik. Taamaappoq. Aasiaat Volleymut arsaq pissarsiarigamikku aallartitsisussanngorput Navaraq nummer 8. Aamma pinerliorlugu GSS-ermiut arsaq aallartittussanngorput. 16-9. Pilunnguaq aallartitsisuulerpoq GSS-imi. Nitsinertoorpaa. Tassa malunnarpoq GSS-imilu Aasiaat Volleymilu arsartut taakku isersimangaatsialersut. Aamma ingerlalluarmata. Arsaqatigiilluarmata. Soo. Qanoq suleqatigiilluarmata. Ja, Hanniap torrallallugu smasserpaa tunuaniit. Imaluunniit, ja. Hæverip tunuanuugaa Hanniap atorluarpaa. Ja. Hannia 15-inik ukioq. Imaluunniit ukioq manna 15-iliisussaavoq. Inalu aamma torrallallugu smasserpaa inissilluataarlugu. Tassa Ida Juliap illuinnarmini tigoriaraluarami. Massakkut Aasiaat Volley aallartitsuulerpoq. Hæveriat Erina, qanoq. Ila Erina. Ima, Tupaarnaq. Tupaarnaq. Assartippoq Ajaaja. Inalu pilluanuugaa. GSS-ermiut ajornartorsiutigalugu tiguaa illuanuinnarpaat. Ajaaja saassussivoq. Aamma iluatsillugu. Sakkortunngikkaluamik inoqannginnersamik tunuatungaanut tutsippaa linjamoorlugu. Ja. Taamaasilluni Aasianni aallartitsisorivaat Tupaarnaq. Nummer 2. Ja. Aasiaat Volley iluatsinngitsoorpaa. Aatsaannguaq Tupaarnap tassa tunuaniittuulluni arsaq illuanuaramiuk dommerip maluginngitsoorpaa pissikkami. Pississaguni ilaminni taava tunniuttariaqassagamiuk illuanuusarput. GSS 19-erarluni Aasiaat Volley aqqaneq-marloraartoq Karoline Rosing Larsen aallartitsivoq. Aamma taanna aallaqqaataaneeqqittariaqassavaa arsaq. Unammisunut akornusersuisimammat. Unillatsiarnerani angutit illuatungaani 2-1 tassa GSS-imut. AVS-imut unammipput Sisimiormiunut. Ja. 4-12. GSS-imut. Massakkut Sisimiormiut aallartitsissapput. Ja. Arnanut nooqqippugut, tassa GSS 1, Asia Volley. Massakkut unamminerani GSS 1, Karoline Rosing Larsen aallartitserilerpaat. 19-12. Taava tunuani iluatsippaa, GSS massakkut saassussippaa, Ida Julia patilluarpaa. Aammali illuatungaani Ajaajap iluatsinngitsoorpaa. Aammami ilaanni pilerinartarnermik, ilaa. Assap patissallugu. Karoline Rosing Larsen aallartitseqqilerpoq. Torrattumik kivinneqaraluartoq ilaanni atornerluttoortarlugu kisianni aamma ajunngilaq tassa taamaappoq. Ajaajap aamma anisippaa. Hæveriulluni akunnattoornalaartarpoq taanna ilaa. Ja. Torrattumik hæverlugu. Ja. Siunuunngitsooraangat. Kisianni aamma suut tamarmik iluatsikkaangat nuannersuartarpoq. Assut. Ida Julia illuanuugaa suli arsaq ingerlanneqarpoq. Taamaasilluni GSS massakkut periarfissaqarluni. Massakkut Asia Volley. Asia Volley massakkut arsaq tigoqqarluarpaa ingerlalluarlunilu. Ja. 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 Ala. Ala. Tassa patillualaavikkaluarpaa. Aasiammiut tigusilluaraluarput, GSS-ermiullu iluatsippaat. Soorlu Karup seeqqunik malugeqqajaagaa. Soorlu imaat sakkortuumik patitsisaqattaartoqaraangat aalajangersimasuninngaanniit taava allanngartikkaangamik illuanoorineq aamma akunnattoorfiusarpoq soorlu aamma. Aatsaannguaq takuarput Karina. Taamaalisaq. Fingerslagermik. 23-12 GSS-imut. Point marluk amigaataalerput GSS-ip ajugaanissaanut. Aamma Hildap modtagernerliorpaa, aamma Karup saavernera sakkortugami. Kusanarluni tigujuminaarpasi. Aallartitsilluaqattaarpoq. Soo. Aamma iluatsippaa. Taamaalilluni GSS ajugaavoq 3-0. Immaqa anisussaagaluartoq. Ja. Qutsiarami, ilaa. Qutsiarami. Soo. 3-0. Uani unamminermi takusinnaavarput GSS immikkoortuni pingasuni ajugaareerluni unammineq ajugaaffigivaat. Kinamitut arsarluartut dommerittoqqassavaat. Uanga ilimagisinnaavara Karu hæveri GSS-imi. Aamma kina Hannia immaqa. Ja. Taava Aasiammiunniissappat Ajaaja. Imaluunniit Hæveriat. Ja, Hæveriat aamma ulapilaavissorami. Soo. Tassa taakku dommeriusut apeqqutaaginnassapput. Imaluunniit aamma Karina Rosing Larsen aamma taanna periarfissaaq. Immikkoortut pingajuanni soorlu Karina malunnarneruleqqasoq. Aappaanniluugunarpoq. Tassa uani takusinnaavarput GSS 1 Asia Volley arnanut unamminerani GSS 25-20, 25-17, 25-12. Ajugaaffigigaat. Asia Volley. Tulliullutik unammisussaapput AVE aamma GSS 2, tassa taanna aamma AVE-rmiut semifinalimut chanceqarniarunik ajugaasariaqarput. Asia Volley, GSS 1. Ajugaavoq 3-0. Arsartuarlu. Tassani unamminermi toqqarneqarpoq. Normu 1-inik kiatilik. Normu 1-inik kiatilik. Tassalu. GSS-iminngaanneersoq. Tassa. Ja. Ilimagisarput. Karoline Rosing Larsen. Ata Karoline. Karinamut oqarnuatsarput. Aa, Karo. Aamma tunioraalluarami. Assut aamma tunuani forsvarimi iluaqutaalluarluni. Ja. Ja. Tassa taava unnugu AVE aammalu GSS 2 tassa taakkua kingulliusussaassapput arnani. Taava tamarmik taakku pereerpata tassa tamarmik tallimariarlutik unammeriassapput. Suu. Taava aqagu semifinalikkut aallartikkumaarput. Femminngorniuttoqariarluni semifinali. Etsinngortut firenngortut unammeriarunik semifinali aappaani. Tonngortut trenngortut tassa arnani. Siulleq semifinali ulloqeqqanut taava aappaa marlunnut. Taava angutit semifinali sisamanut tassani etsinngortut firenngortorlu unammissapput. Arfinernullu semifinali aappaat tonngortut trenngortullu unammissallutik. Suu, aqagu langbanertussaapput. Baani ataasiinnaassaaq qeqqani unammissapput. Massakkut. Aallakaatitsinerpugummi. Ja. GSS illuatungaani angutini unammisaq GSS ajugaavoq. Ajugaavoq. 25-10. 3-1-imik. AVS. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.